sirimangrimangion Minggu na somal na pa-21-hon taon B. Pajahaon parjolo sian buku Josua bindu 24 ayat 1 sahat tu 2a, diuduti tu ayat 15 sahat tu 17, diuduti tu ayat 18b. Pajahaon paduahon, surat Apostel Paulus tu huria Epesus bindu 5 ayat 21 sahat tu 32. Barita na uli sian Johannes bindu 6 ayat 60 sahat tu 69. Aha do impolana? Pajahaon parjolo sian buku ni si Josua mangondoshon balga ni holong ni Debata maradophon bangso Israel. Tung sura pe jotjot sai mandao bangso Israel sian Debata. Alai anggo Debata ndang hea mansadi manggomgomi nasida. Ndang hea ditadingkon Debata bangso Israel. Sian turiturian ni parngoluan partondion ni bangso Israel, gabe marsangkap do bangso Israel naeng unduk jala satia maradophon Debata. Songon tanda ni haporseaon ni nasida, digorahon nasida do, ingkon martangiang do tu Tuhan i, ala Ibana do Debatanta. Di bagasan pajahaon paduahon, Apostel Paulus mangondoshon rumang ni holong na marsaripe, ingkon songon holong ni Kristus maradophon huria. Holong na pinatuduhon ni Kristus tu huria i, i ma holong na tulus jala na bulus, naeng ma gabe sorminan tu na mardongan saripe, laho manguduti jala mangaradoti hasadaon ni rumah tangga na denggan. Barita na uli di Minggu na somal na pa-21-hon on, patotahon ringkot ni haunduhon maradophon Jesus. Saluhut na mangihuthon Kristus ingkon patuduhon haunduhon, i do tanda na marhaporseaon. Ndang holan pandohan haporseaon i, alai ingkon dipampaltak jala ingkon rade manjalo pangkorhon ni na marhaporseaon, i ma silang dohot parungkilon. Ndang na mura na mangihuthon Jesus i. Molo naeng sahat tu na mananda Jesus na sasintongna, diharingkothon adong jala tangkas panjaloon na Kristus do roti hangoluan, jala Kristus do hangoluan sandiri. Ala ni i do, tung mansai ringkot do halak Kristen munsat sian hagiot na olo mangose padan pandidionna. Songon nangka sisean ni Jesus na hea marsangkap laho munsat sian bilangbilang ni sisean ni Jesus. Ala dihilala tung mansai posi jala borat pangkataion ni Jesus. Jesus songon roti hangoluan, naeng ma lam mambaen hita porsea, na Jesus do suruan ni Debata Ama na mamboan dalan hatingkosan dohot hangoluan. Ala ni i, songon sahalak Kristen, hita ingkon tongtong do pabagashon pangantusionta taringot tu roti hangoluan i. Tung mansai ringkot do hita tongtong paiashon sangkapta manang angan-anganta na mangihuthon Jesus on. Ingkon lam gomos, tanggo, huhut lam pir do tondinta di na mangihuthon Jesus i. Ndang na holan haringkotan ni dirinta manang haringkotan haportibion umbaen na mangihuthon Jesus i hita saluhutna. Alai, Jesus i do hahomion ni hangoluan na ingkon antusanta dohot tangkas. Jala ingkon haporseaonta di bagasan parungkilanta ganup marsadasada. Hita naung tardidi di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, tongtong do mandiori sangkap manang motivasi na ias jala na saksak, jala tongtong do mangalului sahalak partogi partondion. Ala ni i, Jesus do na boi pangasanganta. Jesus do na tapillit gabe ojahan ni partondianta. Dison ma hita ingkon patuduhon haunduhon, hasetiaon. Songon na nidok ni Apostel Paulus tu halak Epesus di bagasan pajahaon paduahon. Ingkon unduk do angka angka na mardongan saripe satia jala rade patuduhon holong na tulus jala na bulus. Sude do hita tongtong bongot tu pangarimangrimangion ni hangoluan, papolithon haporseaon jala paiashon diri di panjouon ni Tuhan i. On ma rumang ni parngoluanta di bagasan bilukbiluk ni parngoluan on. Manang ise na mangihuthon Jesus, ingkon rade mangalehon diri, mangalehon tingki, mangalehon pingkiran. I ma parungkilan i, i ma silang i, jala silang na mamboan halalas ni roha tu angka dongan jala hamuliaon tu Debata. Olo hita rap martangiang dohot angka dongan di lunggunta, ala rade hita mansagihon tingkinta. Olo hita rap martangiang di bagas joro ni Debata, tong do ala rade hita patuduhon dirinta tu angka dongan sahaporseaon. Di pigapiga turpuk ni parngoluanta, jotjot do hita mangalehon tingki tu angka dongan, mangalehon pingkiran di parpunguan, mangalehon roha tu angka dongan na targogot, jala mangalehon pangurupion angka na asing tu angka na mangkaringkothon pangurupion. On do na hinalomohon ni Jesus. On ma na gabe suhatsuhat na tama di adopan ni Jesus na gabe siseanna. Jala on ma na hinirim ni Jesus martumbur jala mangerbang di hadirianta ganup marsadasada. Tumpal ni saluhut i, i ma Jesus songon roti hangoluan di hita. Jesus do roti hangoluan. Ndang na mambahen hita gabe bosur siobeonta, alai sirsir ngolu partondionta. Ndang alani bosur siobeonta umbahen na rade mangihuthon Jesus, alai alana bosur do partondionta. Jesus tongtong do ro marhitehite tondina. Jesus songon roti ndang hea sun, alana Ibana do roti na manongtong, na tinongos ni Debata Ama, na andul sian manna na di padan na robi i. Sai anggiat ma hita angka na mangihuthon Kristus, lam unduk, lam satia, jala lam rade hita marungkil humongkop Jesus na roti hangoluan na manongtong do Ibana di hita. Tuhan ma na mamasumasu. Amen.